Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi. Sya'ulahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم خصوصا إلى جميع آبائنا وجدادنا وأمهاتنا ومشايخنا ومؤلفنا وإلى جميع الشهداء والصالحين والأولياء العاملين وإلى جميع آبائنا وجدادنا وأمهاتنا ومشايخنا شاءوا لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى جميع المؤسسين والواقفين والمدرسين ومن جاءوا إلى هذا المعهد وأذن في الناس بهذا المعهد رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Bapak Ibu sekalian, silahkan diniatkan bacaan-bacaan kita, zikir-zikir kita. Allahumma qdi hawajatana warzuqna rizqan khairan mubarak halalan tayyiban. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم
معكم أن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إذ الرحمن بيض لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا عنها معرضين إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل سنخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أن حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم
جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون وما نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين واضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا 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 أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين تقرب علم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله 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 لا إله
illallah, la ilaha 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 illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi, subhanallah Allahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Bismillahi bada'na walhamduli rabbina wassalatu wassalam linnabi habibina. Ya Allah ya Rabbana anta maqsuduna ridhaka matlubuna dunyana wa ukhrana. Ya Rahmanu ya Rahim ya Maliku ya Quddus ya Salamu ya Mu'min ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar mutakabbir liqu ya bari ya musawwir ya ghaffar ya qahhar ya wahhab ya razzaq ya fattah ya basit ya khafid ya rafi'u ya mu'iz ya mudhillu ya sami' ya basiru ya hakam ya adlu ya latifu ya khabiru ya halim ya azimu ya ghafur ya syakuru ya ali ya kabiru ya hafiz ya muqitu ya hasib ya janilu ya karim ya raqibu ya mujib
قريب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدئ يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا مجيد يا وحيد يا أحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا والي متعالي يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا معتي يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا مقسط يا جميع يا غني يا مغني يا مانع يا ضر يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور عز جل ذكره بأسمائك الحسنى اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وذرياتنا ولمشايخنا وتلاميذنا والمؤمنين والمؤمنات كافة عامة الأحياء والأموات كافة عامة الأحياء والأموات كفر عن سيئاتنا واستر على عيوبنا وجبر على نقصاننا وارفع درجاتنا وارزقنا علما نافعا ورزقا واسعا حلالا طيبا وعملا صالحا ونور قلوبنا ويسر أمورنا وصحح أجسادنا دائم حياتنا إلا الخير قربنا عن الشر باعدنا وقرب رجاؤنا أخيرا نلنا المنى بل قاصدنا وقضي حوائجنا والحمد لإلهنا الذي
salli wa sallim ala Taha Khalilur Rahman wa alihi wa sahbihi ila akhiriz zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi at-tahirin wa ashabil muhtadin wa tabi'in lahum ihsan ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ila ruhi sayyidina Shaykhil Kabir al-Qutbi al-Shahir al-Faqih al-Muqaddam محمد بن علي بعلوي وصوله وفروعه وجميع ساداتنا بعلوي وإلى أرواح ساداتنا الصوفية أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها وإلى روح سيدنا الشيخ الكبير القطب الشهير الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد صاحب الراتب وصوله وفروعه وجميع ساداتنا بعلوي أن الله يعلي درجات في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يغيث المسلمين ويرحم المسلمين ويفرج على المسلمين ويشفي أمراض المسلمين بالعافية ويغسل أمطارهم ويرخص أسعارهم ويصلح سلاطينهم ويكفيهم شر الفتن والبلية والمحن ما ظهر منها وما بطن ويحفظ الحجاج والمسافرين والغزاة والمجاهدين من المسلمين في البر والبحر والجو أجمعين أن الله يصحبهم السلامة ويردهم إلى أوطانهم سالمين غانمين وإيانا في خير وعافية وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين أن الله يتخشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا
به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء سميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد نبيا. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. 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 يا ذا الجلال والإكرام
أمتنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم. رضي الله تعالى عن أهل بيت الطيبين الطاهرين وأصحاب الأكرمين المهتدين وأزواجهم الطاهرات أمهات المؤمنين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة المعظمة والسبع المثاني أن تفتح لنا بكل خير وأن تتفضل علينا بكل خير وأن تعاملنا معاملة أهل الخير وأن تحفظنا في ديننا وأنفسنا وأولادنا وأهلنا وأصحابنا وأحبابنا من كل محنة وفتنة وبؤس وضير إنك ولي كل خير معطي لكل خير متفضل بكل خير يا أرحم الراحمين. اللهم أوصله ما قرأناه يا الله من سورة الفاتحة وياسين وتهليل وراتب إلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذرياته يا الله وإلى جميع آبائنا وأجدادنا وأمهاتنا ومشايخنا ومؤلف كتبنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أوصل ما قرأناه يا الله إلى جميع المؤسسين والواقفين والمدرسين والدارسين ومن جاءوا إلى هذا المعهد وأذن في الناس بهذا المعهد يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتينا من كل فج عميق. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اصل صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين واغفرنا يا الله من مكايد الناس أجمعين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وارزقنا بحسن الخاتمة. اللهم ارزقنا يا الله أولادنا وطلابنا وجماعتنا يا الله رزقا كثيرا مباركا حلالا طيبا بدون كد ولا تعب وعلمنا علما نافعا وحنا بالصالحين. اللهم ارزقنا واجعلنا وإياهم من أهل العلم والتقى. اللهم ارزقنا واجعلنا وإياهم من الخير والقرآن. اللهم ارزقنا واجعلنا وإياهم يا الله من الناجحين الممتازين والعلماء العاملين الأغنياء الصالحين.
اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وغننا بفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كل ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا الله يا مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء بيدك الخير على كل شيء قدير رحمن الدنيا والآخرة تعطيهما من تشاء وتمنع منه من تشاء بيدك الخير على كل شيء قدير اللهم ارزقنا يا الله ملكا عظيما ومالا كثيرا مباركا اللهم إنا نعوذ بك يا الله من الهم والحزن ونعوذ بك يا الله من العجز والكسل ونعوذ بك يا الله من الجبن والبخل ونعوذ بك يا الله من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم إنا نسألك ما سأل به نبيك وعبدك ونعوذ مما عاذ به نبيك وعبدك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وعلما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا اللهم تقبل منا يا الله قراءتنا وتقبل منا دعانا وجبر على نقصاننا واستر عوراتنا وكفر عنا سيئاتنا ورفع درجاتنا ونور قلوبنا بنور هدايتك يا الله يا ميسر كل عسير يسر أمورنا اللهم سهل لنا في بناء هذا المعهد وتربية أولاده وتدبيره وتوسيعه من يومنا هذا إلى يوم النهضة وأذن في الناس بهذا المهد يدك رجالا وعلى كل ضامر يدينا من كل فج عميق اللهم ربنا لا تقطع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرت ولا عيبا إلا سترت ولا مريضا إلا شفيته ولا دين إلا قضيت ولا ضالا إلا هديت ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيت ويسرتها اللهم إنا نسألك العافية وتمام العافية ودوام العافية والشكر على العافية دعوهم فيها سلام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا لطيفا بخلقه يا عالما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عالم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عالما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عالم يا خبير يا
يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عالم يا خبير يا لطيف لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah la hawla wa la quwata illa billah subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Bapak Ibu sekalian, kita meneruskan pelajaran yang dulu tentang darajatul qiyami bil ingkar. Level-level derajat tingkatan-tingkatan orang melakukan nahi mungkar. Karena kita Bapak Ibu sekalian oleh Allah Subhanahu wa taala diperintahkan selain dirinya baik, soleh juga harus muslih. Selain dirinya baik, memperbaiki orang lain. Maka ada amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf memerintahkan pada kebaikan, nahi mungkar mencegah pada kemungkaran. Amar ma'ruf memerintah kebaikan bil ma'rufi dengan cara baik, dengan cara ma'ruf. Nahi mungkar itu dengan cara ma'ruf, dengan cara yang baik, tidak dengan cara yang mungkar. Nah, derajat yang pertama, kalau ada kemungkaran apa? Tugas kita memberi tahu at-ta'rif, ini mungkar. Ini kan, ini tidak baik. Ya, kita memberikan tahu itu kepada mereka. Mungkin mereka melakukannya karena tidak tahu. Yang kedua, an-nahyu bil wa'dhi wan nasi wat takhwif. Cara kita yang kedua mencegah kemungkaran dengan cara memberi nasihat, beri wejangan, ditakut-takuti, tapi dengan takut kepada Allah. Jangan takut karena orang. Ini memangnya santri cendekia amanah. Sholat karena takut nanti ditindak, suruh ngerapiin sandal. Nah, takut terlambat berjamaah. Kenapa? Takut nanti disuruh apa? Cari botol-botol sampah sebagai sanksinya. Jangan takut karena tindakan itu, tapi takutnya karena Allah. Kalau takut tindakan, besok pulang ke rumahnya telat terus sholatnya. Nah, kenapa? Sudah nggak ada OSCA, organisasi santri cendekia amanah. Wah, nggak ada kakak kelasnya nih pengurusnya, nggak ada musyrifnya nih. Nah, tapi kalau takut kepada Allah, dimanapun karena Allah tahu, kapanpun Allah juga maha tahu. Seringkali pendidikan kita ditakut-takutin oleh kita, ditakut-takutin ibunya, ditakut-takutin bapaknya. Nggak ada ibu, nggak ada bapaknya, meleng dia. Nah, tapi kita kasih anak itu tentang iman bahwa apapun yang kita lakukan Allah maha tahu. Itu penting ya, daripada kita sekedar menakut-nakutin. Ad-daryatus salisatu, tingkatan yang ketiga, at-ta'nif, mengeraskan,
menegaskan keras, bil qauli dengan kata-kata al-ghalidhi yang berat. Kita penekanan dengan apa? Kata-kata yang keras dan tegas. Ada tegas tapi tidak keras, ada yang keras tapi tidak tegas. Ini ada tegas. Tegas itu adalah menegakkan yang benar adalah benar, yang salah ada salah, tapi dengan caranya halus dia. Ada yang keras, dikit-dikit tempeleng, dikit-dikit, tapi nggak tahu mana tempatnya yang benar mana yang salah, itu kekerasan namanya. Ada yang tegas tadi, yang kedua memberi nasihat, nih salah nih benar, itu tegas. Tapi al-anif kadang-kadang butuh keras, perlu dikerasin, bahasanya yang nyelekit kadang-kadang. Wadzalika, hal itu indal ajazi, ketika sudah tak mampu, anil man'i, dari mencegah, bil lutfi, dengan cara halus. Udah diomongin baik-baik tetap aja ngelonjak, udah dibilangin benar-benar tetap aja dia. Nah, ini perlu berhenti. Nah, perlu begitu. Berhenti, jangan tidur, jangan main. Nah, tetap aja. Berhenti kamu. Nah, kira-kira perlu hal seperti itu, perlu gitu. Tegas dan keras kata-katanya. Bil qauli, bukan bid dorbi, bukan ya, bil qauli, bukan bid dorbi, tapi dengan kata-kata. Wa zuhuri mabadi'il israri, dan tampaknya prinsip terus menerus, wal istihza'i, dan merendahkan, ngeremehkan. Istihza itu ketawa sinis. Istihza itu ketawa sinis. Nah, itu istihza. Apaan dia? Nah, itu istihza sebenarnya. Jadi ketawa senyum sinis, ngeremehin, ngerendahin, istihza. Ya kayak allaluh. Itu kira-kira itu bahasa-bahasa yang merendahkan itu. Bil wa'dhi, dengan nasihat, bil wa'dhi, dengan pujangan, wan nashi, dan nasihat. Ini perlu kita tegaskan. Enggak selamanya kita lembek terus, enggak. Ada waktunya kita juga mengeraskan sesuatu. Karena kadang-kadang orang baru sadar ketika orang lain melawan dengan keras. Kalau tidak dilawan, dikira kita enggak ngerti, dikira kita takut. Kadang-kadang Nabi, kenapa Nabi itu berperang? Kata Nabi maha lembut. Ya karena bisa kita mempertahankan itu dengan cara perang. Jadi perang itu bukan aib. Ya. Kadang-kadang kita konflik enggak aib, tapi kalau masih bisa dengan cara halus. Tapi halus sudah enggak bisa, ya cara keras kita lakukan. Untuk apa? Mempertahankan diri. Ya. Saya enggak tahu Bapak Ibu sekalian kejadian yang di mana? Pemalang ya. Pemalang itu FPI dengan PWI, ya Allah, sama-sama muslim, sama-sama takbir Allahu Akbar, acaranya pengajian, masa nggak bisa diajak baik-baik? Umpamanya yang berceramah diminta yang baik-baik yang berceramah, dan ada polisi, harusnya adalah polisi lah, kalau memang itu tidak aman jangan sampai terjadi. Karena kondisi tertentu, ya. Tapi juga orang yang menghadang, masya Allah, orang ngaji gitu loh. Ini kita ini jangan mau diadu domba sesama muslimnya, acaranya pengajian. Kalau persoalan habaib itu bukan rukun Islam, mau percaya silahkan, nggak percaya nggak apa-apa. Bapak Ibu sekalian, yang percaya ya silakan, tapi kita nggak boleh menghamba kepada hamba Allah. Kita menghamba hanya kepada Allah. Ya. Yang tidak percaya ya nggak apa-apa. Orang nggak percaya kok bukan rukun iman, nggak batal imannya. Ini perlu diingatkan. Masing-masing di antara kita punya tetangga. Jangan sampailah agama menjadi sumber konflik, apalagi sesama muslimnya. Dengan non muslim pun kita nggak boleh. Dengan kekerasan, dengan konflik nahi mungkar, apalagi acaranya pengajian.
Kalau dianggap ada kata-kata yang menyinggung, ada kata-kata yang melanggar hukum, itu ada caranya. Bukan dengan orang yang tak berdosa, mungkin kena sabetan. Ya Allah, katanya ada senjata tajam. Saya secara pribadi, ya, dan juga sebagai pimpinan ormas, mengutuk acara-acara seperti ini nggak baik. Ya, tolong ditahan keluarga kita, saudara kita, jangan nafsu karena persoalan tidak setuju terhadap kelompok lain. Sama-sama bersyahadat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sama-sama muslimnya. Dengan non muslim pun nggak baik, apalagi sama muslim. Acaranya pengajian dan di dekat masjid. Coba, ini perlu diingatkan tentang beragama di dalam bentuk perilaku, di dalam membangun persaudaraan, di dalam membangun persatuan Indonesia. Jangan mau kita diopok-opok, dihasut oleh orang lain, tidak ikut salah, ikut benci. Jangan ikut-ikutan. Selama dia tidak terlihat oleh kita berbuat hasut pada kita, nggak perlu kita ikut melawannya. Kalau ketepatan menghasut, dibalaslah dengan cara yang baik, diingatkan dengan cara baik. Tidak kita terhasut, tidak ikut apa-apa, ikut datang orang mau pengajian. Ya. Dan kita perlu ingatkan, siapapun ngisi pengajian harus tahu tata krama berceramah, harus ngerti bagaimana hati masyarakat, diademkan, diajak pada yang baik, bukan diajak untuk berantem. Jangan. Ini kadang-kadang pengajian hanya dipakai yang satu mengolok-ngolok yang lain mengolok. Ini bukan pengajian, namanya panggung demo, bukan pengajian. Pengajian itu ngajak pada kebaikan, disampaikan ajaran Allah, dianjarkan Rasulullah, bagaimana mentaatinya, itu pengajian. Jangan sampai kita, kalau ada pengajian yang sekiranya itu hanya cuman marah-marah sama orang, maki-maki orang, pulang, tinggalin pengajian itu. Siapapun ustadznya, siapapun kiainya, ya, siapapun habibnya, itu sama-sama manusia, tidak benar. Siapapun. Jadi kalau udah ibu bapak pengajian, kok pengajian tuh marah-marah terus, menghasut dengan yang lain, siapapun dia, jangan datang pengajiannya. Kalau sudah terlanjur datang, pulang. Berarti dia tidak pas untuk di guru. Makanya cari guru yang tepat, ya, cari orang yang memang benar, itu ya. Dilihat tingkah lakunya, jangan mudah dengar dihasut oleh orang. Orang itu begini, lihat dulu. Kalau nggak ngelihat, nggak usah ikut-ikutan benci. Itu namanya difitnah. Nabi aja difitnah. Mungkin saya di luar juga banyak yang menfitnah. Mau akhirnya benci ke saya, mungkin. Padahal saya nggak melakukan apa-apa, bahkan saya nggak tahu kalau difitnah. Kita tiba-tiba benci sama orang. Jangan kita terbawa hasut. Sekarang ada media sosial. Oh, ada tokoh, ada orang. Kita harus husnudzon, mungkin dia berbuat salah, teledor. Mungkin juga manusia. Mungkin begitu. Kita namanya banyak memaafkan pada orang. Wal 'afina 'anin nas. Bukan orang baik-baik, nggak jelas salahnya, nggak apa, dituduh terus. Kebawa kita hasut itu. Ingat, hidup bukan hanya di dunia, akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Di akhirat ingat. Dan kita kok menjadi orang pembenci? Nggak ada, Islam mengajarkan kebencian, nggak ada. Hatta kepada non muslim tuh nggak boleh benci. Kita menyampaikan dakwah itu karena sayang biar mereka baik-baik. Tapi tak semua orang dapat hidayah. Di dalam keburukannya itu nggak sadar kalau dirinya buruk. Bahkan bangga dengan keburukannya tuh banyak sekali. Saya ini pembunuh bayaran. Saya ini orangnya nggak bisa nahan emosi. Lah orang nggak nahan emosi kok bangga gitu loh. Padahal Islam itu wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anas. Tapi kadang-kadang kita ini, yaitu kalau nggak mendapat hidayah dari Allah, kemungkaran pun dianggap baik. Ini Bapak Ibu sekalian kita sampaikan kepada yang ngaji di sini. Saya pun juga bukan orang maksum, bukan orang yang tidak lepas dari kesalahan. Bukan, ustadz sama aja sering-sering salah juga, manusia. Tapi ya kita ngaji ini biar nggak terus-terus dalam kesalahan. Jadi jangan merasa benar. Kalau kiai pasti masuk surga. Enggak juga, kita juga bisa doa juga. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah. Karena takut ngaji tiap Sabtu, ngajarin santri-santri, ngerawat pesantren, kemudian sombong karena Allah, hilang semua itu. Ya, hilang, nggak ada apa-apanya. Maka kita tuh doa kepada Allah, mudah-mudahan diberikan kerendahan hati, diberikan itu istighfar,
Jangan. Jadi bisa apa? Bisa umatnya yang masuk surga, kiainya masuk neraka. Bisa. Nggak mustahil itu. Yang pasti masuk surga itu adalah nabi dan rasul. Ulama bisa ulama bisa suul khotimah. Yang bajingan itu juga bisa masuk surga. Ibu bapak kalau tahu terhadap isi Al-Quran, adzabun alim syadidul iqab, Allah maha penyiksa. Betapa banyak dosa kita, lupa seharian nggak istighfar, seharian nggak baca sholawat, seharian nggak ingat Allah, seharian nggak baca Quran. Padahal kita ngelihat terus dikasih oleh Allah, mulut bisa bicara tapi tidak dipakai. Kaki kok susah banget mau ngaji, mau sholat berjamaah. Itu semuanya itu kita berarti kufur nikmat dari Allah. Tapi kalau kita ingat kepada Allah, Ghafurur Rahim, Ar-Rahmanir Rahim, itu nggak ada yang tidak disayang oleh Allah. Yang maksiat seperti apapun Allah kasih makan dia. Udah melanggar nggak ingat kepada Allah yang menciptakan, Allah kasih dia kesehatan. Coba. Saking rahmatnya. Kalau kita memangnya dipikirnya dengan watak manusia, orang sudah diciptakan, disuruh hidup, dikasih hidup sehat, ingat aja enggak, malah ingkar kepada Allah. Kan harusnya dibuang sama kita. Wong anak aja kalau macam-macam dibuang, apalagi cuman orang, kan gitu. Kalau dihitung dengan watak manusia, tapi Allah Zat Ghafurur Rahim. Jadi jangan kita mengutuk orang lain merasa dirinya suci, itu sudah awal dari kesalahan. Ya, bahkan kita selalu merasa kurang bersyukur, kurang istighfar kepada Allah. Harus begitu. Kalau saya ngajak barangkali bukan karena saya baik, karena mendapat pelajaran baik yang kami ketahui, kami sampaikan kepada Bapak Ibu sekalian. Siapa tahu menjadi nasihat buat ibu sekaligus nasihat buat saya. Begitu. Jadi kita ngaji juga bukan berarti kita sudah bebas. Makanya kita sering-sering muhasabah. Bener nggak sih tindakan saya? Sudah sesuai nggak sih? Nggak ngotot. Nah, orang udah ngotot itu namanya kayak fi dhalalim mubin, dalam kesesatan yang nyata. Orang ngotot. Tapi kalau sudah merasa benar, ya jalankan kebenaran itu, gitu loh. Jadi makanya kita ada patokan apa itu benar, kembali kepada Al-Quran dan hadis. Bukan berarti kita harus ngikutin orang, benar ya dijalankan, tapi kita muhasabah di dalam perbuatan kita. Wadzalikan hal itu misla qauli Ibrahim alaihissalam, seperti ucapan Nabi Ibrahim, uffin lakum, diam kamu. Itu kan, uffin, diam, lakum bagi kalian. Kenapa? Karena mereka masih merasa benar menyembah berhala. Kemudian merasa kebenaran. Ufin, diam kamu. Walima ta'buduna min dunillah. Kenapa? Walima dan karena apa? Ta'buduna menyembah engkau min dunillah pada selain Allah. Afala taqilun. Apakah kamu enggak mikir? Nyembah patung, kamu bikin, kamu oles, kamu buat, setelah itu kamu nyembah-nyembah. Coba pikir. Nah, gitu. Pikir kalau akalmu sehat. Maka bikin apa? Umpamanya patung dari makanan, dari gandum, dicetak orang, disembah sama. Setelah disembah dimakan, Tuhannya dimakan. Enggak masuk akal. Batu diukir, ditaruh, disembah. Lu buat apa disembah? Katanya Nabi Ibrahim, walima ta'buduna min dunillahi afala ta'qilun. Nabi Ibrahim pernah patung-patung yang berjejer diantemin kepala, dung. Kemudian kapaknya dikalungkan kepada yang paling gede. Dicari mana siapa yang motong. Katanya Nabi Ibrahim, ngapain nyari yang lain? Oh, kapaknya ada yang paling gede. Nggak mungkin dia yang motong, karena dia nggak bisa bergerak. Lah kalau dia nggak bisa bergerak, nggak bisa motong, kenapa Anda nyembah itu? Nah, itu kan Anda sudah tahu yang paling gede nggak bisa motong kepala aja nggak bisa, apalagi motong kita, apalagi ngasih rezeki sahabat kita yang hidup. Jadi nggak masuk akal Anda nyembah patung itu kata Nabi Ibrahim alaihissalam. Afalata. Kenapa? Karena diomongin baik-baik sudah nggak bisa, dikasih tahu tidak bisa. Ya sudah, omongin dengan cara diam kamu. Kenapa kamu kok nyembah selain Allah? Mikir dong, mikir. Katanya. Kata Cak Lontong, mikir. Katanya. Itu ya. Wala yafhash, dan tidak boleh buruk fihi, di dalam nahi, dalam melanggar, dalam mencegah kemungkaran, sabbahu, pada
makiannya, sabbahu pada makiannya. Jangan ngeluarin kata-kata kotor, ya. Ibu-ibu jangan sampai ke anaknya itu, ibu-ibu saya ingin pesankan ibu-ibu jangan pernah semarah apapun menyebut anaknya dengan kata-kata kotor, menyebutnya dengan kata-kata yang ya menyamakan dengan hewan. Jangan ngeluarin kebun binatang kepada anak-anaknya. Kalau marah bapak-bapak sekalian, ingatin, iya nak, mudah-mudahan kamu jadi orang pinter nak, orang soleh nak, orang jadi orang kaya nak, begitu. Saya itu baca podcastnya, lihat podcastnya Menteri Pertanian Pak Amran. Itu adiknya jadi gubernur di Sulawesi Selatan. Keluarganya bagus-bagus. Dari keluarga 12 itu yang orang-orang miskin, gajinya cuma 116.000 satu bulan. Kalau mau makan susah kadang-kadang ke hutan untuk cari buah-buahan makan di hutan. Tapi ibunya bilang, nak kamu nanti jadi menteri. Nak kamu nanti jadi menteri. Omongan gitu dari ibunya jadi menteri beneran. Makanya kalau saya sini ngomong ke santri-santri, kamu di sini ngapain nggak betah? Yang masih muda, yang kelas 7 nih, ingat ibunya, ingat bapaknya. Memang ada apa kalau ingat ibu bapaknya? Ibu bapaknya sehat kok. Cuma di Pasar Pucung. Ya, cuma di Pasar Pucung ke sini. Cibinong. Udah kamu jangankan cuman ke Depok, nanti kamu itu kemana? Ke Amerika. Kamu nanti ke New Zealand. Itu jauh gitu loh. Kamu nanti kemana? Arab Saudi, Yordan, itu akan dikeliling dunia. Yang pasti biasa jauh dengan orang tuanya. Begitu kan anak-anak itu punya bayangan, bukan hanya sekitar Pasar Pucung, iya kan, Margonda, iya, Cipete. Cipete mondok ke sini udah nangis-nangis, ya cemen. Ya, saya bilang gitu, ini anak-anak yang kelas 7 nih, nggak betah ingat ibu, alah, udah gitu. Nanti hidupmu nak lebih susah menghadapi tantangan. Kalau begini aja Anda sudah menyerah, semua akan berpisah. Yang mempertemukan adalah amalnya. Maka dengan ngaji ini akan dipertemukan dunia akhirat. Saya bilang ke anak-anak santri di sini, saya ini orang kampung, saya bilang gitu, nggak pernah tahu tentang Jakarta. Sekolah ke Jakarta, punya mimpi untuk keliling dunia. Mimpi, tapi apa? Syaratmu ya punya ilmu. Kalau punya harta saja bisa keliling, tapi ikut travel, nggak leluasa pulang. Tapi orang punya ilmu, diundang berangkat sendiri, ngerti tentang isinya, mikir, lebih nikmat. Belajarlah sebelum terlambat. Banyak itu kakek-kakekmu mungkin, bapak ibunya mungkin nyesel dulu disuruh mondok, nggak mau mondok, bisa belajar agama, nggak belajar agama, baru setelah tua belajar ngaji. Nah itu Anda harus menjadi orang yang ya gentleman, gentlewoman. Ada gentlewoman ya, ada gentlewoman, ada gentle. Jadi sudah berpikirnya itu, kamu nanti jadi menteri, kamu nanti jadi pengusaha, kamu nanti jadi pejabat, kamu jadi presiden, wakil presiden. Dekat kok, nggak jauh, didekatkan dalam pikirannya. Ana inda dhanni abdi bi, saya tergantung pada prasangka hambaku. Begitu. Nggak usah ragu, anak saya nggak pinter kiai, anak saya itu bodoh. Banyak yang sukses itu yang bodoh, yang pinter lontang-lantung banyak. Dan di pondok di sini nih, kasih tahu nih adik-adik, tanya itu, saya nggak sebut namanya biar nanti nggak sombong. Yang dulu tuh eplek-eplek, kalau diajarin tuh nggak ngerti-ngerti. Setelah 1 tahun peningkatannya luar biasa. Kenapa kok bisa begitu? Ya dari Allah, namanya futuh, Allah buka. Tapi juga ada yang pinter, karena merasa pinter hanya dia lehe-lehe, dia yang jeblok. Nah itu, jadi yang pinter jangan sombong, terus bertahan gitu. Terus kemudian yang ini terus, ya saya bilang doa sebelum subuh, istighfar, sholawat. Saya ijazah semua itu doa. Allahumma inni as'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar. Ini doa orang ngaji nih, cepat cerdas. Allahumma inni as'aluka fahman nabi, ya Allah mudah-mudahan kami mendapatkan pemahaman seperti paham para nabi. Nabi itu sekali diomongin ngerti. Ayat itu turun nggak berkali-kali, turun sekali langsung ngerti. Diajak ngomong langsung fahman nabiin, fahamnya, ngertinya. Kalau diterangin guru langsung paham. Fahman nabiin. Setelah faham nabiin wa hifdzal mursalin, hafalannya kuat.
Kita kan banyak yang dibaca tapi lupa, kayak nggak pernah baca. Bahwa datang di satu kota pun lupa kalau pernah ke sana. Kapan? Wa hifdzul mushaf. Hafalannya kuat. Jadi sekali belajar terus hafal. Nanti ngulang tinggal dikembangkan. Tapi kalau sekarang hafal, besok lupa, ngafalin lagi, lupa lagi. Wa hifdzul mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin, dan kreativitasnya ilham, kreativitas. Jadi sekarang udah ada semua itu mesinnya AI. Tapi AI nggak bakal punya kreativitas seperti manusia. Maka itu yang kita miu ilhamal malaikatil muqarrabin, ilhamnya dari malaikat-malaikat yang dekat pada kita. Muncul ide, muncul kreativitas, muncul cara itu. Jadi otaknya tuh selalu ada yang out of the box. Cara berpikirnya di luar kotak orang-orang, melampaui batasnya, melampaui zamannya. Itu yang kita ijazahkan. Baca itu menjelang subuh, sholawat, ba'da sholat, insya Allah Allah memberikan kemudahan kepada anak-anak kita dan kita semua. Ini penting saya sampaikan biar kita ini memberikan optimisme. Ya, saya siapalah saya, wong saya makan aja susah. Banyak yang setelah itu jadi orang pinter, jadi orang hebat tuh banyak. Nabi aja dari anak yatim, ya kan, kemudian bisa jadi nabi dan rasul. Walihadhir rutbati, dan pada tingkatan ini adabani adalah dua tata krama. Ahaduhuma, salah satunya, alla yataqaddama, hendaklah tidak melaksanakan seseorang alaiha, pada ta'nif, pada ketegasan, kekerasan kata-kata yang keras, illa kecuali inda darurati, pada saat darurat, terpaksa, wal ajazi, dan pada saat tak mampu, tidak bisa, anil lutfi, dari cara halus. Kita boleh ngomong nyentak, boleh, kalau sudah kata-kata biasa tidak sampai. Kalau kata-kata halus tidak bisa mengingatkan, perlu sentak. Bangun subuh, bangun subuh, nggak subuh, bangun. Nah, bisa begitu kan. Jadi ada tingkatan, nggak, bukan awal langsung ngegas gitu. Ngegas itu penting juga. Kalau orang nggak ada ngegasnya, kayak ikan nggak ada sengatnya, ya. Lele sama apa? Lele dengan belut, nah, belut nggak ada sengatnya. Orang nggak takut megang itu kalau nggak ada sengatnya. Tapi kalau ada sengatnya, orang takut mau megang. Awas dia kena sengat kamu gitu. Gitu juga orang itu harus ada kadang-kadang perlawanan sebagai sengatnya. Wasani, yang kedua, Allah yang hendaklah tidak berbicara illa bisidqi, kecuali dengan yang benar. Jadi argumentasinya pun juga masuk akal. Nih, kamu buktinya, kamu melanggar, subuhnya nggak berjamaah, ini terlambat, ini. Jangan ngarang-ngarang, anak nggak melakukan dituduh. Nah, ibaratnya begitu anak-anak kita. Begitu juga orang lain, nih kamu sudah bikin kesalahan ini, ini janjimu, dan seterusnya. Tinggal diingatin saja. Siapa yang ingkar janji? Oh, ada fakta, tapi jangan ngarang. Itu ya, kalau ngarang kita malah menjadi tidak dipercaya. Allah yang itu tidak berbicara illa bisin, kecuali dengan jujur. Wala yastarsila, hendaklah tidak panjang-panjang, murosalah, melebar kemana-mana, nggak jelas. Ya, wala yastar, tidak memperpanjang, fihi, di dalam kata-kata, fihi, di dalam ucapannya, fihi nutqi, fayatilu, maka panjang, lisanuhu, ucapannya, lisan kan lidah. Nah, fam mulut, lisan tuh lidah tak bertulang, panjang lisannya. Artinya banyak mengurai, panjang sampai orang lupa semua, ya. Bima, dengan sesuatu, la yahtaju, yang tidak butuh seseorang, ilahi, kepada ma. Jadi jangan kepanjangan ngasih nasihat itu panjang, akhirnya orang salut, jadi nggak salut kepanjangan. Kecuali ngisi pengajian begini, nah, ngisi pengajian waktunya ngisi nasihat panjang. Saya undangan rumahnya ke Makassar, nyampe 5 menit lah, jauh-jauh 5 menit, nah, 2 jam kiai gitu lah. Ya, isinya 2 jam apa, mau ngelawak atau apa kan gitu. Kalau udah orang capek, ya berhenti. Ya.
Kalau orang belum capek ya terusin. Itu harus punya ngerti ini berapa persen yang masih ngelihat. Wah ini kayaknya pagi-pagi nggak ada yang tidur nih. Berarti masih mau lanjut gitu kan. Tapi jangan sampai siang, terlalu siang. Kenapa? Ntar mau kondangan manten, mau ada ini, ada orang udah gelisah semua. Harus tahu tempat, tahu kondisi. Bahkan yaktasiru, memendekkan, mencukupkan seseorang. Bahkan yaktasiru, memendekkan, mencukupkan seorang ala qadril hajati, pada kadar hajatnya. Sampaikan sesuai dengan hajatnya, jangan terlalu melebar. Jadi Bapak-Bapak sekalian, nahi mungkar itu karena kemungkaran bukan berarti kita langsung semena-mena dengan cara apapun untuk melarang kemungkaran. Tidak, jangan sampai kemungkaran menimbulkan kemungkaran yang lebih besar. Ya, jangan sampai menimbulkan masalah yang lebih luas. Ya, kita Bapak-Bapak sekalian perlu mengetahui niatnya kita itu ada niat baik. Kalau ngajak pada kebaikan biar orang baik, bukan memusuhi orang, enggak. Kalau musuhin orang ngapain ngasih nasihat? Biarin aja biar dia celaka. Enggak usah nasehatin. Yang menasehati itu karena sayang biar sama-sama jadi orang baik. Begitu juga yang menasehati. Jangan semena-mena dicampur antara kebaikan dengan permusuhan di dalam dirinya kepada seseorang. Jangan. Oleh karena itu, yang menasehati karena Allah, yang dinasihati menerima karena Allah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma 'allimna bima yanfa'una. Allahumma faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatina lana fi dinina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fiqh lakum. Assalamualaikum warahmatullahi